Kita amanginang sebelum kita mulai pertanyaan ata dia carata edit tanah perjulu mulut tabering di si bukit di nomor ono pulusia sasitona 500 ono pulusia alai edin atong doi digita saluna amanami nanami narotu bagas joroon songsoni nang mengikuti ibadah pertanyaan ata di Bagas Tabe melalui live streaming sian garizata tapasonang maruhata ta mulai ma pertanyaan ata martangiang nahohom maita amin. Mari mahita sian bukede nomor 500 ono pulusia ayasada doh tolu dia tolu rap jongjong mahita. Ibana di pagogo dosada paropuan sian tonga-tongani natoropi ima natoropi suarana ninna modok ibana martuama natumubuhon jala napabagot ho Mulai na nama mertua maka belia pani debata jala na pemsa. ido saatna martua do akan natumangihon hatani debata jala na piopsa. Amin. Mari dihita sian bukede nomor 700 tuluk lalu a ayat sada do 2.
Domo darmi asini rohama dihamu dohot dame sian debata amatai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horian Tuhan ta dihamu amanami inanami hita saluhutna lumobima dihamu aka amanami nanami natongon madohoti partangyanganot ditongani bagas tabi hatani debata naga bijami tadi partangyangat tarborginon tabuat masian natar surat di Pesalmen 110 sia ayat sia sahatu ayat 10 onom songono matar surat tisi marhiti-hiti aha tarpabotor duli-duli lakana molo di pahobar-hobar tu hatam sai hulului doho sian nasarohaku unang tungloa sahulilu sianaka tonami nungahu pajob hatami dia bagasa rohaku asa unang mardusa ahu tuho pinuji mahwali jahuba sai podaho matuau aka aturami nunga di pajojor aka bibir hosudi uhum aka naruar sian pamangami hisa adorohaku mida dalani aka panidangyomu asa mida nasa hamoraun sai papikir-pikiroku doa ka paretam jalasai berengoku doa ka bogasmi sai huhahilaso doa ka aturami daktagamon halupahonoku hatami ima saatna di hamu amanami inanami hita saluhutna sia sudi buku Bibil tahun Pesalmes 110 sia mana gumajang sahat doi tu 170 ono mayat sebidu jala malo di Bibil tadi bahata-batak agak menarik doa dong di si pembagian na ganup ualuayat adong sasaran-sasaranna adong tujuan-tujuanna anggo di Alkitab dang paladongi alayang go di Bibil tahun hobar dui tu alfabet ni hala Hebrew Ibrani di sido pembagianna jadi mau tabereng di si A B C itu alfabet ni Ibrani Alef Bet Gimel Dalet tersong lima rupa nih itu mau tabereng lapatan ni alfabet ni halak Ibrani dia halak Yahudi alanima turpuk tahun khusus manaringoti tu bohado parrohaun pangalah bohado nguluni sahalak jolma dibentuk secara umum karakter ni sahalak jolma dibentuk tulu hal parjulu keluarga denggan dohot dang denggan pangalaho parrohaon dohot pangatusion ni sahalak danak sahalak jolma selalu dui porhat sian keluarga alain apa dua hodo lingkungan sosial na membentuk na humaliang na persauran na jadi molo denggan do persauran nai ulido nang parrohaon ni heado di bahen mengikut naka baritanina pistar sada penelitian sada danak marumur sian satahun sahatu umur 12 tahun dibimbing di keluarga nadenggan na taratur na hobar tu hatani debata na betul-betul ibana dididik secara telaten sahatu umur 12 tahun alai dung marumur 12 tahun di pasahat ma ibana
tu lingkungan ni na tindak kekerasan luar biasa, kriminalitas na luar biasa, parkatayon, parohaon na luar biasa, hola 2 tahun do, sehingga sudah 12 tahun. Bagaimana lingkungan membentuk karakter. Jala bagian na patuluhon takwari may pendidikan formal inteligensia ide membentuk karakter. Nah tuluh dia membentuk. Alai pengambilan keputusan dadaholani adong dope pengambilan keputusan. Pengambilan sikap mabahen aka haputusan mabahen pangalaho mabahen nadenggan adong do pengaruh-pengaruh sangunani dok ni adong do sahalak tokoh ni bangsot ta TBC Matupang. Mulai ada tazah buku di bana saya adalah orang yang berhutang. Ido ibana au dagikon karakter hon terdiri dari beberapa lapis. Parjolo lapis keluarga mana mengisi parrohaoko. Padua hon lapis Batak. Patuluhon lapis militer. Paopatun lapis ni paragamau. Jalaon muncul don hobartu dia na hupatu jolu. Molo sedang aktifau lapis militer mana luar biasa. Di parada tanau lapis ni batahi mana muncul. Molo di tonga-tonga ni ngulu si ganupari dia mana tumi. Masyarakat do manang paragamau. Itu bahan ibana unggul du ibana di militer, laos unggul du ibana di hata ni di bata. Aina sidama termasuk pembuka ni PG Nuaing atau Tiki DG Naju. Sahalak jenderal gabi ketua DG, hebat luar biasa kan. Alani ma dihamuaka manami inanami macam menarik deh. Ima nama membentuk pengambilan keputusan. Nah perjulu ima boido pengambilan keputusan di hita hobartu nama asa humalia kita. Ahamai zaman pengaruh budaya, agama, hasomalan, dohot akan meragami. Boido membentuk karakter. Ido bahe muncul di turpuk tahun di dok perpesal memang marhitia hado tarpabotor duli lakana. Tarpabotor mono di hata Indonesia na maca itu mempertahankan kelakuan bersih. Barhiti-hitiah do hita mempertahankan pangatusion kelakuan tindakan kehidupan asa yas, asa bersih. Khusus di bawah itu duli-duli itu generasi muda ala taromana gumudang biasa mah aka duli-duli darah muda ingin mencoba segalanya tanpa perhitungan, goso-goso dan ingin menikmati apa ada, apapun yang terjadi persoalan belakangan. Itu bahaya didok sahalak filsuf nih halak Prancis itu halak Prancis Francis Bacon didok di mana membuka satu usaha. Berikan kepada orang muda supaya dia menggebrak tetapi meneruskan satu usaha berikan kepada orang tua. Aida ngolo na poso bertahan di sadaulau liling nama tua doma ala saya ingin galora muda na ido naing menguji do. Oleh karena itu ada baiknya orang muda sama orang tua dipadukan supaya suatu usaha yang dibuka bisa bertahan untuk seterusnya. Alanya mana nih hadiaran ni para pesalma di tengah-tengah ni zaman na luar biasa berubahon, di tengah-tengah ni budaya na luar biasa berubahon, di tengah-tengah ni pangalaho doho takana maragami dangbui tersirak kita so parsidoho kita disi suka atau tidak suka kita berada di tengah-tengah dunia dengan segala persoalannya, segala tantangannya, segala ajarannya, segala podanya dengan teknologinya, modernisasinya. Barhiti-hitiah sama bui painota ias pangalahu tarpabotor roha pikiran.
Ido bahe di do halak Batak adong filosofinya halak Batak emena masa digaga ursa ina masa imaniula lapatanna zaman ido manut Tuhon. Ditiki me tau na tabua kualang gadok kawi digoreng. Ala ido na masa disi. Nuai dang tabubi ikon hamburger nama. Berubah. Jadi zaman ini menentukan cara marpikir, marpangalaho, makatai, doho nama zaman harus menentukan kita. Budaya juga, budaya. Berarti kita ada perubahan di budaya tonwai, perubahan di budaya. Dang bino tualan ni kopi tonwai, nggak buina sahur matua, dang adong bete, turu-turu ni si panganon, dang adong benwai. Dang bino tualan ni, token nai buina masuk. Jaladak sia dia binoto sia dia ron waengot di sudi nasa budayata nunga gabe entertainment. Hiburan bagaimana menyenangkan. Ayo gabe olo de sipata mago. Hula-hula dak bedak sanga madok kata ala pasahaton ulus pasamut edena onom. Edena onom. Gumajang mo ito. Jadi gumudang mauram-uramna sianintina. Ibu budaya itu. Dan itu membentuk hidup jujut. Holan makatai sahalat na tua-tua. Pasal mana tua-tua ngasoy dipakai musiki dang riko. Musik naima, tor naima, na hebo na jibu ima. Lau sino nang tu gereja bisa, dohot tua ke pon faktor pendidikan dohot akan mereka mau masuki seluruh dijabuta penuang ngasong ini, dijabuta. Alani situasi dang bui terpaksa hok kita rak mangan dana dohot natoras alania. Nasada masuk pukul 7, nasada masuk pukul 10, nasada botari. Buhabe norak pamangan. Ini zaman. Tapi mau lo tabahin imanuai tantangan nih perubahan-perubahan. Budaya zaman restoran fast food merubah seluruh perilaku. Budaya duduk di meja makan bersama itu adalah ritual saling tatap muka, saling memberi petua. Tetapi ketika ini berubah menjadi restoran fast food masih buat di badana dan parduli bita. Hilang madisi solidaritas, hilang maka kebersamaan, hilang ma ritual saling memberi petua. Muhiadu tadahamu pingkas sapa sian haudui bidang iratalam diuseho matu sisi panganoni marhaliang masa keluarga moloro pesis gumanga di sidang budi bana dusi alani cara kehidupan makan bersama pinggan sapa itulah metode keluarga yang begitu akrab. Pertama saling berbagi rasa masih hilalan. Padua ho masyarkan langsung sepe tahu bolok serta bisa pamangan ibot tu pamangan tunani dongan alangon na doi dan gabi magigi saling masyarkan. Tetapi ini bergeser lama hita tu restoran dang rekok behita molo di sepingga sapa siakanga membuat ikan si nomor 2 membuat cuci tangan si nomor 3 membuat ada warnyon nganani cabe sabar tuk-tuk. Tu restoran tinggal terima, hola saha tu restoran teribuka HP, tinggal majalo. Ujung-ujungnya kehidupannya seperti itu. Dia dengan sibuk dengan diri sendiri dan kebutuhannya diberikan oleh orang lain. Ketika orang lain tidak mampu memberi, anggoi susah miban. Itu saja ya anak kotan waing dang ya bui mandiri ala di sisongoni. Tantangan sisongoni. Hola tinggal madok di mana? Ahana dipangido. Dari melayani berubah menjadi dilayani. Dari bersama-sama bekerja menjadi ego individual dohot nama raka. Atong bohama di dokter bukto bohado tarpa botor di tonga-tonga ni situasion asabui tetap nang pangalaho parrohaon dohot sikap dohot nasa aka si ulaud siganupari di dok parpesal menima bare kita maahamari dok molo di pahobar-hobar Tuhatam. Di pahobar terus menerus bersama-sama.
terus menerus diarahkan, molo diarahkan pikiran, molo diarahkan roha, diarahkan nangu. Tuh dia tuh hatani debata. Bohama carana di ayat 10 sadai dok. Sai hulului doh. Ayat 10 sada nunga hupajub hatami dia bagasar roha. Molo di Psalme 110 sia ayat 105 di dok dosongonon. Ayat-ayat emasnya kana posomon. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuron di dalangku. Atong boha mahitan wa bohado pahobar diri tu hatani debata parjolo lului. Lapatana adong usaha, adong kerja, adong nang ulaon. Paduahon boha upajob dipikiri, dianalisa, direnungkan, dipahusor-husor, dipabagas. Takola dijaha. Ido sa hobar tu hatani debata. Adong do siya guru hunota, siya nakadongata Silomon, TPA, tempat pengajian anak. Di kita dah ngadongi. Adong nang piarong sekolah minggu. Alin na si darong rutin. Adong do si guru hunota siya kadongan, adong. Apalagi no masuk tuh pesantren yang luar biasa. Alehola pemahaman. Nah alanima dihamuna parjolo bohado pahobar hodiri tu hatani debata lului. Dakro sadiri. Lapatan ni ikon na bergerak lo ita. Ada orang berdalat Tuhan Yesus di topi di atas di sisik naik. Roma si Petrus nang diguru homa. Alai Petrus nang muga do si Petrus. Holan nang muga juana guru togwau. Dia bergerak, dia maju. Dang di pasobu, atau sa guru ima. Mau gak dui? Mau. Tetapi dia mau meraih, dia datang, dia bergerak, dia bekerja. Paduahon dipajub, dipahusor-husor, direnungkan. Ido bahe molo tajaha tonani debata tu halak Israel di 5 Musa biduonom di dok songono. Ayat onom sahat tu ayat sia. Jala ikon para teate honom muhuhut hataun akana hutonahot toho sadarion. Jala ikon gogo omu mangajar hon akai tu anakmu. Taringotamu akai molo hudul ho di bagasa jabum. Manang mardalani ho di pardalanan. Manang lahomodo peho. Manang dunghehe muse. Jala ikor rahutonomu akai bahe partinada di tangamu. Jala bahe paringotan di hola kolang ni matam. Jala ikos suratonomu akai tutohang ni jabum. Doho tu panggubangamu. Beri kita do bohado tonani debata. Tiki hudul, tiki perdalanan, tiki melau mudum, dung hehe, dirahuton di tangan, dibait di holak kolang ni mata, dibait di tohang di jabu, di panggubangan di jabu. Sada tiki heado mardalani tu jabu ni sada ni ruas di huria. Masuk matu, dan apalah tu ruang tamu. Alias ruang tamu, semasuk mam satu kamar tengah, kamar makan. Di ruang tamu adong bibil. Di meja makan adong bibil. Di husukum memperjabui. Ai pasal song nomor serah bibil lo niku. Ada ngomong nasa ngaja dulu. Maksudna asa sebinai say hira na mangan. Molo adong di meja makan bibel bahira na mangan mi beba bajinamay. Bududuli ba di ruang tamu bajinahay di kamar tidur jinahay.
Dak kolat disimpan di lamari, mulai tuhur sampai seliling nadak kaya dibuka. Labatannya dia di mana dia berada, dia bersama-sama dengan firman Tuhan. Mau duduk-duduk, mau makan, mau tidur, mau di ruang tamu dan segala macam. Nah, padua hon didok para pesalmen ini di turpuk tahun. Dia 10 tulu, bohado asapa hobar tu hatari debata. Nunga di pajojor aka bibirhu sude uhumu akan naruar sian pamangamu. Mulutku, perkataanku, ucapanku harus menyuarakan apa yang Tuhan berikan. Dohudon, adondo sigudoh notasi adonga silum. Holala masuk saja buat assalamualaikum inna dui. Holala hudul mangalang si pangano bismillah. Holala dibere asing-asingin astagfirullah. Anggo halak kita holad ditutu jauh ni perjabu dak 2 hari dari begini nah nengel hor perjabuan parido torna nengel do ana sama mereng do holad no kasing dibiasakan ang do siguro hono to disi mulut edok filosofi ni halak Batak ay matua ayah na mangguhi roham matuaidu hata holombu. Jadi lapatan na asahan haruar siapa mangaton mana manggohi. Daki adi tawa taring ngoti tok kedurian bohado manggaris tolor masih ropukan dononi dang bui. Daki adi taring ngoti sahalak ina bohado mamasang dasi. Malang ditaringoti sahala ama bohado macapur adaliman tujelok asa tebu. Urusan dia kaparupuan. Orang kan sebagai orang Kristen bagaimana kita bisa menjadi milik Tuhan? Go hijau. Rohai asai haruar sian pamangan, asai haruar sian padohan. Kata-kata, ucapan. Itu bahas di Rom 12 ayat saya dari dok. Nahu apoy mahamu kadongan pilih kamu ma dagingmu gabi pilihan na mangulu na badia na hinalomohon di debata aima hadaulaton namarroha. Lapatanna mau di bahasa Indonesia ibadah yang benar adalah mempersembahkan tubuh sebagai persembahan yang kudus yang berkenan kepada Tuhan. Nah patuluho didok di turpuk toma ayat 10 hica adoroha kumida dalam niaka panidangon nyomu asamida nasahamoran lebih suka uloh modorohak ringgas duau marnida panidang nyomu ahamai basudi nasara dong ahado ibadah bata patarida kuasona patarida sakakna sia sudidui marhiti jolma marhiti natinopana marhiti akka jari-jarianna marhiti akka binatang bulan doma planet segala macam kita melihat Tuhan kuasa Tuhan di situ unang johola tu diri dia ida olah tabereng rupani na burju jolma kuasa di bata taida matani hari idu bahel lau jolma tu pantai nang marnida haulion natinopan tetapi apakah pernah kita bersyukur manang hola marleha-leha manang tajamut terdui kenapa kita menikmati semua ciptaan Tuhan yang begitu indah tajuan kembang di jolo di jabu tabahenak kanauli dohok namaragan lahi tatu pantai lahi tatu gunung lahi tatu mamereng aka panorama na luar biasa tetapi apakah kita itu membawa kita untuk semakin mengenal kekuasaan Tuhan. Unang rasang nani di rongan, hola mula kibana si Jerusalem, ngahui debe inganan ni Tuhan ni, bah hola di sihora Tuhan di baniku. Habang aduk Jesus dak kola di dulu habe, jumpa mu Jesus alai mandi dia ho. Budai patabaho kaporsian, ada yang gabi di si Tuhan bisa. Tetapi itu bukan menjadi jaminan. Tetapi di mana kita berada, di mana ada ciptaan Tuhan, di sido idota waso di debata, nanileho di debata. Unang terjebak kita sangon pemahaman nah humaliak kita, ikon itu inganan nama ikon itu sadu asapa jupak kita. Nah pawapaton
ayat 15. Sai papikir-pikiroku doa kaparetam, papikir-pikiroku ingotoku, pahobaroku, paubukoku, disesuai ma paretam. Alena sona kadong gudang nuai ngaka nabi-nabi palsu. Allah telah memerintah saya untuk melakukan ini. Dan semuanya idokna. Perintah Tuhan apa? Melalui apa yang dilakukan oleh Yesus, oleh Alkitab. Baik kita baca apa yang perintah Tuhan. Ido nanaing ulah honota. Dan gabi batu julun. Nungagudang muncul akan nabi-nabi palsu. Mengklaim diri telah menerima pesan-pesan dari sorga. Jala unang Allah kamu terjebak di tikina parpudo ngagoda ngaka barita-barita. Di Manado ada salib turun naik dari sorga. Di Yogyakarta ada patung Bunda Maria yang menangis memperingatkan orang percaya ini. Ya kasih bolis lui, dakya berbiari debata, dakya. Ketika ada hal-hal ajaib untuk menakut-nakuti, itu bukan pekerjaan Tuhan, tetapi itu pekerjaan setan. Dakya berbiari debata. Tidak, mangalehon. Di dia Tuhan Yesus roh sudidui mangalehon lasiro. Manang sa di hari. Asa tapi kiri jo aka ahrona pinatu pani debata. Ahrona niula ni debata. Tutonga-tonga ningoluta. Na parpudi ahamaidok. Sai huhahilason aka aturammi. Huharinggason. Sai torus manotong do ina mangguhir haku. Atau ngaturan di debata ahamana ikunonota. Ala nak sonak kadongan ala aturan di debata do dang riko aturan di portibion. Iko dohonota do adong dutulu aturan na mengatur kita. Mga aturannya hamai aturan sosial ta. Aturan ni setempat kondisi sosial. Bohado madoktu mabohado sebab merhula-hula dang adong ibibili. Dan kadang ibibili. Aturan di pamareta. Dungi aturan di debata. Dan terpisah kita natuluon. Bui de saling mendukung kita lahom mangulahon hatani debata. Unang Peter diklaim ala warga negara Allah. Dan rikot aturan di Portibion. Menghormat bendera pedang bui. Dan rikot paradata. Dan rikot hinna. Langsung kalau itu benar kijang. Ini mi. Langsung mah. Ulus Batak, ulus sipilibigu di oman atau sorin, ada husuk kusongoni atau dia do horo budaya ni bibil diku. Molo dipakai halak Batak ulus budaya ni halak Batak deh. Molo merbaju-baju ho budaya ni si budaya ni bibil do dah. Budaya ni bibil lah do jahamu siada milik. Di somotima bulung ni hawara, ni pakai. Atau unang pakai abi, unang pakai sipatum, unang martutur ho, unang marmarga ho, unang ada hubungan asa warga negara Allah. HP, adong damang beruna, adong do tulangna, adong do. Jadi kadang-kadang disima ima naik kotakas. Allah memberikan berbagai hal untuk saling melengkapi. Boido marhiti budaya, marhiti kejadian, marhiti hubungan sosial. Dilihat debatado kemampuan tuh kita. Bagaimana kita menata kehidupan. Tuhan tidak begitu kaku. Ikosongono mau, ikosongono. Dan ngolo Tuhan ini. Allah memberikan kita kebebasan. Tetapi kebebasan yang punya aturan. Allah menghargai setiap karakter kita. Allah menghargai setiap apa yang kebutuhan kita. Tetapi kebutuhan itu harus sesuai dengan kehendak Tuhan. Harus selalu untuk kemuliaan Tuhan. Yang kepaksaun di Tuhan itu. Iko merbaju nabotar kita sudi. Mercelana jingkrang. Yang nasau be. Tidak aturan. Itu aturan-aturan yang kita bikin. Allah ini jangan pernah paksakan pikiranmu kepada Allah. Tetapi coba pahobarma dirim tu sakap ni dibata. Juk nai hita naing mabahid dibata hobar tu kemampuata. HP kemampuata tu kemampuan ni dibata dang masih tatapan ni. Dang dia de behita. Atong songo dia do nasitong pikiran ni dibata ma. Nata atusi dan pikirata ikon atusan di debata.
Lomo ni rohani de batama na ikot taulahon, hata ni de batama na mengatur hita, dang hatata, dang lomota na ikon lomono pasauton ni debat. Iba halak na asabui pabotor lakana di tonga-tonga ni Portibion. Amin martang ya kita. Maulai Tuhan de batama nami ho pasahatami tuho. Di asini roham na papunguho kami bornginon. Di ramoti hodo hami porohat siat tongan di bagas nabibi. Boy marpungu di bagas jaron patupaho partangiangan nalani terpuji marsanga maho. Laos paso-paso mahami saluhut nang dohot ruas ni huriam di tongan di bagas nabi nama dohot di pertangiangan. Sasai marsi hohot kami laho mangulahol lomo di roham hupa hobar hami saluhut na roha pikiran nami pabahenan nami hobar tuhatam. Sai hupa jono kami maroha nami hu pikir-pikiri hami hatam hu parhajop hami lomo ni roham sai mangihutun bogasu manguru nami asaima lauho mangihut hami unang terbuah-buan tu jamanon tu pangobus di saluhut nasa na adong dina humadia kami alai saya marsi hohot hami tu lomo ni roham paso-paso mahami di saluhut nasa panggulmiton nami nang diaka sakap dohotaka rencana pi laos dong saluhotaka pardalanan nami na mangadopi aka hamaulo di tonga-tonga ni Portibion rap dohoto mahami sisa dosa pangalesyon nami marhiti Jesus martangia kami tuho amen. Mari dihita sian nomor 220 sada ayat sada dohotonom. Puji-pujian hasangapot di sobahan rohanami tuho ali Jehovah di bata amanami marhite Yesus Kristus Tuhan nami moleate situ tudo Tuhan di sobahan rohanami tuho di bornginon ala di ramuti ho do hami aliamang di manipat sadarion sahat di bornginot Tuhan ima aliamang di papunguho do hami ruas ni huriam di tongan ni bagas jorom na badio Tuhan nang songoni akar ruas ni huriam di tongan ni bagas naganup di namangi huton ima pertangyangan na pinatupan ni huriam sehali sa minggu dibahin ni ali Jehovah di bata amanami homa na mamasu-masu ibadah nami di bornginon asa anggiat hobar tulumon ni roham puji-pujian di hohas hangapan nang di ho nang as ni rohan nang dihami ali Jehovah di bata amanami adorang sopa sahat tami pangiduan tangyang hele-hele pujian nami tuho jumulu sesadu sa pangalaw siya nami aliamang asa unang alani dosa nami nagudangi tarabat tangyang nami tuho jala unang alani dosa nami Tuhan gabi mga bati diak kapasupasum na naing stabam rupe dito nga ningulo nami ali Jehovah di bata ama nami hatam na badi Tuhan na pinasahat mi na posong
nunga hutangi hok kami pasu-pasu mayaliamang asa anggiat tutu boy hami mangulaw-ulaw nami ho Bartolomone roham saya jari mahami Tuhan mangatusi dia doneng siulahon nami Tuhan nanay siulahon nami ho Bartolomone roham asi roham Tuhan pasu-pasu mahami nang saluhu na hami akan naposom parhaladom ni huriam Tuhan mulai siane purus nami padita nami saluhut mata he Tuhan nang sonia kaparhalado ni huriam na martohona dohot na somartohona pe homa na mga leon bisuk na mga leon hikmat na siya kuyali Tuhan asa anggiat Tuhan biar midaho saluhut na naposomi Tuhan di na melayani di tuongan ni huriam di na makubas yak kahuriam Tuhan di sadok portibion asa anggiat marsangap marmulia ho marhiti kapelayanan ni naposom gabi taruli torop jolma Tuhan dia ka nama dapat hatam na badia yali jahuba di bata aman nami Tuhan toktong do hami martang yang tua do pamu nasun badiay hubua kami do anak kon nami anak kon ni huriam Tuhan mulai sian na poso-poso akadadanak Tuhan aka sekolah minggu remaja na poso bulung nang songoni akan na tua-tua nami na nangakal lan lansia Tuhan pasu-pasu masaluhu na ruas ni huriamon asa toktong di bagasan las ni roha di bagasan tiur ni roha do pikirat Tuhan nang songoni di bagasa kahipason sa luhut na ruas ni huriamon madalani aka ari-ari na nang si udutan nami do pe Tuhan asa toktong marlas ni roha hami mangulahon-ulaw nami Tuhan ho Bartolomone roham nang songoni do pe aliamang pardingga basa toktong do madok moleate hami tuho di siala pangaraw mo tiyong mo Tuhan uban na buhi hami mamulus akan na maulot Tuhan sa na uparhatu Tuhami doi Tuhan sian asi doho dinggan di basam totong Tuhan na mangiring-iring lakka nami doho ngulu nami buhi hami Tuhan masal pohon mangaliwat ya kahamaulaw na alay toktong doho pasahat tami daging ng tod dinami tuho ali Jehovah di bata ama nami asa totong Tuhan na mamelihara ngulu nami asa totong Tuhan na majamoton ngulu nami marhitei Tuhan buhi mahuat tu si hami majamoton ng hahipason ni daging nami molo tunga dong Tuhan ruas ni huriamon na dibaga sana kaparsahiton homa Tuhan na mapasumasu ak kaubat na mamasumasu ak pengubatan ni nasida asa totong Tuhan dibagasan boy tumibu malum sahit siya pamatang ni nasida alaho na madaw ni sahit siya pamatang ni nasida Tuhan pasu-pasu manang ka dokter molo dia ka pemulihap pe Tuhan patugu ha porsyon nasida Tuhan asa totong dibagasan benget ni roha dibagasan hasabamot Tuhan akaruas ni huriamo molo tungadong akan na dibagasan parsahito ni manang na dibagasan pemulihap pe asima roham molo doya ka pergumulat Tuhan na dong Tuhan akaruas ni huriam di na mga domi akapa hamaolon di parnguluanon Tuhan lehon solusi lehon tiur ni roha di nasida patudu akadalan Tuhan asa anggiat nasida boy kaluar sian permasalahan pergumulan di pergumulan nasida asa totong di hati dakon nasida Tuhan bahwa kami punya Allah yang sungguh-sungguh luar biasa yang sanggup menolong kehidupan kami tuho do kami mangalu-alu ali Jehovah di bata aman nami mulai hati madewa Tuhan nang songoni anak kon ni huria moddo piali amang perdengga basa tongod do Tuhan di patupa pamaretta nami ima dina pelamaran na CPNS Tuhan tuak kaya nakon nami Tuhan mulai hati situ tudo di pasobahon roha nami tuho ala buido di paluaso kaya nakon ni huriam mangihuti aka pelamaran di CPNS molo pe Tuhan dung di huton nasida nunga salpu di SKD ho mana masuk kaya nakon nami on marhite aka habisukon hamalon na siya koy Tuhan molo tu aka seleksi ujian beriku na Tuhan homa totong na mga leon hikmat tu kaya nakon ni huriamon asanggiat marhite hikmat na siya koy Tuhan bisuk hamalon na siya koy gabi taruli nakon nami Tuhan dihapistaron gabi boy na sida Tuhan mangihuti aka ujian-ujian ni Tuhan mangisi soal-soal doho dingga doho benar sehingga na sida Tuhan boy madapot kelulusan Tuhan gabi taruli na sida Tuhan di parkarejuan na hobbar di lamar niya kaya nakon ni huriamot Tuhan nang songon niya nakon nami piali amang pos doroha nami napatupaw mo tu kaya nakon nami akan na duminggan sesuai tu kemampuan dohot aka persikolan niya nakon ni huriamon hobar may tulomon ni roham padaw siya nakaya nakon nami Tuhan aka pergaulan bebas padaw siya nakaya nakon nami Tuhan narkoba akan no sa gabiak Tuhan na so hobar tulomon ni roham padaw may siya nakon nami
pos do rohanami aliamang molotod dim to di perbadiay na mga ramot ya kepergaulan ya kanak kon namion ho matotong Tuhan na madongani do masaluhu na Tuhan siya nakanak kon nami kana susumani di bahini ali Jehovah di batahan manami tuho do hami mga lualu asa ho matotong na mga ramot ya kanak kon namion Jehovah di bata ama nami molotong adong Tuhan anak kon ni huriamon nunga patut dapat umur Tuhan nunga dewasa di umur na sida aledang dapat do pesong pedamping ni hidup minasida Tuhan uhodo kami tong mga lualu asa lehono mudalan patudo mutu dalat Tuhan tua kaya nakon nami naposobawa dohot naposoburu asa anggiat Tuhan marhite dalan na pinatudong Tuhan gabisada partinadaan dia nakon nami naposobawa dohot naposoburu Tuhan gabisada dalam may Tuhan marsiha holongan ni nasida sehingga mengikat satu perjanjian nikah dia dupam oleh Jehovah di bata ama nami di bae ni totong mapasupaso kay nakon nami asa anggiat silas ni rohay gabi si buat guar tuakan na tuana gabi tong gabi si buat guar di hami ali amang pos dorohan nami di si mula ate madiho Tuhan toktong do pasahat tami tangyang nami o tuho ima aliamang pamarita nami mulai siya tingkat RT RW sa luho nama Tuhan ng songon ito Bapak Presiden nami homa na mga leon bisuk na siya koy terlumubi ma to Bapak Presiden nami Tuhan ala hubo to hami tung gudang bujol ma Tuhan na somarlomo ni roha tu ama nami yon di bahin ni ali Jehovah di bata ama nami toktong maho na mamagar ya ama nami yon Tuhan siyan tahi-tahi ni parjahat siyan kuasa-kuasa kegelapan siyan kuasa-kuasa maut pos rohanami aliamang ala hubo to hami Tuhan hodo na mamilit ama namion gabi partogi di bangso namion di bahini ali Jehovah di bata ama nami toktong maho na mga leon bisuk na mga leon kekuatan tua ka ama namion nang songon itu jajaran na akamon trisal hu na matahe Tuhan na sopa huguare hami ganuk marsada-sada homa toktong na mga leon gogo di nasida asa anggiat partogi ni negara namion Tuhan mangulaw-ulahon na hobar tulomon ni roham na mabiyar tuho sehingga hami rakyat ni Indonesia namion Tuhan sejahtera ala hodo na mga leon kesejahteraan di tonga-tonga ni bangso namion nang hami piat tonga karakyat na Tuhan leo madi hami kesadaran majamot to nakapare aturan-aturan ni pamarita nami asanggiat hami Tuhan tuduk tu aturan ni pamarita nami majamot to nakakedamaian kesejahteraan na dong di negara namion pos dorohan nami ali Jehovah di bata ama nami saluhu nai na lehonom mudo tu bangso namion asanggiat mardami sonak kami Tuhan diantara na beragama atau saling menghormati, saling menghargai. Di bahini ali Jehovah di bata ama nami pasu-pasu masa luhuk na partogi ni bangso namion asa toktong mangulaw-nulaw na hobar tulomon ni roham gudang do pialiamang nang si Panginoon nami tuho alay dang huboto hami mamilang-milangi i ganup marsada-sada alay radidui Tuhan dia dopamu jelatar leho kodoi Tuhan tuhami ganup marsada-sada hobar tulomon ni roham molo tumula pehamian no Tuhan satongan ni bagas joromon madapot to nakabagas nami bi homa na manarho kami na majuluanan ni hami Tuhan di perdalanan nami asa pada umutuhan siyan hami parmaran parsahiton nga katahin parjahat pe asi maruhan Tuhan tangihon jala oloy matangi ang ele-ele nami nausob baho kami Tuhan holan di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amen. Mari demahita sian nomor buku de nomor 765 ayat sada uhut mapa penguhun pilihan. Nang pemusata kadolo nang hubutal berobiani
Jehovah Tuhan siasiho oh Tuhan sini roh di saleleng-leleng ada mio tung naso mordito idohata Tuhan siasiho laos jong mahita oh doi sadoi tatangiakon mapiliata ada dia batama nabi nadi bonu wagi jang hodo harruan di saluhut seleho-leho narenga doho nasa uli bahasa nama uli utus hopan sahata mi masyana neleho mitu hami pilihan nami toho sai jalo magabi uap na khusus di jolom paso-paso mai jalara mo tiasa hupar hasia kami pilihanon pati bulhon hara jaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai marohanami marhiti-hiti todim assalamu tadahami gudang ni sileho-leho mitu hami assalam kirikir hami madok mau lihat toho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin ramadok mahita di tangiang aliyamanami aliyamanami nadi banua gijang saya pinar badia maguarmu saya romahara jaunmu saya saut malomo di roham di banua tongau songon nadi banua gijang lehamatu hami sadalun hango luas siapari sesama dosa nami sangupanisa nami idusa ni dongan namar dosa tu hami una kami tokiho tu pangujunan panglua mahami sian pangago ahono na puna hara jaun dohot haguguun roh dia sangapun salileng nileleng na asini rohani Tuhan Yesus Kristus holong ni rohani dia bata ama dohot parsauran itu di parbadia madongani hamu saluhut na amin amin di hamu-hama nami ina nami natongon madohoti partangyanganon marhite live streaming di tongani bagas tabi hamisian nama kobasi siap bagas doron sudi perhalado tim musik song leader multimedia nang ruas ni huria pasahaton tabi nami matuhamu horas ma hita di bagas sapurginon tuhata madongata horas ma